Хъӕдгӕроны абон байгом кодтой ног обелискты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны ӕфсымӕрон ингӕныл. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав, Русгидрӕйы директор Болататы Таймураз, национ-культурон ӕхсӕнадтимӕ кусӕг управленийы хицау Гӕззаты Виталий ӕмӕ азербайджайнаг ӕмӕ армайнаг диаспорӕты минӕвӕрттӕ. Цыртдзӕвӕныл бакуыстой иумӕйагӕй Русгидрӕйы цӕгатирыстойнаг филиалы ӕххуысӕй. Уазджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбахастой мемориалмӕ дидинджытӕ. Скъолайы ахуырдзаутӕ та бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Акодтой хӕстон зарджытӕ, загътой бузныджы ныхӕстӕ, ӕдзард хъӕбатыртӕ рохуаты кӕй фӕрцы нӕ уа, уыдонӕн. Стӕй ӕрбацӕуджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Куыстуат Русгидро цалдӕр азы бӕрӕг кӕны ӕдзӕрӕг цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ обелисктӕ нӕ республикӕйы хъӕуты. Ныридӕгӕн банывыл ӕмӕ сцалцӕг кодтой Хуымӕллӕджы, Нарты ӕмӕ Николаевскӕйы станицӕйы цыртдзӕвӕнтӕ. Ныр та ссардтой Хъӕдгӕроны ӕфсымӕрон ингӕны нӕмттӕ. Уый тыххӕй бакодтой егъау архивон куыст. Афтӕмӕй сбӕлвырд кодтой 400 ӕбӕрӕг ӕфсӕддонты нӕмттӕй фылдӕр. Фыдыбӕстӕйы хӕсты Кавказ чи хъахъхъӕдта, ахӕм чи фӕмарди, уыцы лӕппутӕн. Уыдон ам фӕмардысты. Ӕвӕрд ӕрцыди цыртдзӕвӕн ӕппӕты фыццаг Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕй. Сӕ фарсмӕ, йӕ фарсмӕ йын фыст ӕрцыдис сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ абон хъӕдгӕрон чи сты, уыдон се ппӕт дӕр хъуыды кӕнынц.